ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya nona yalodina, nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau. Kalou. Kerea meda na tucake vata. Hallelujah. Our God is mighty. Lift up your name, for you are holy. Sing it again. All honor and glory in adoration we bow before. Me kacivaki ni Kalou qaqa, ni sa dodonu ka savasava. Me serevaki na yacamuni Jisu. Kalou cecere, au cuva e vakavici rokovi. Vakavici rokovi. Haleluya. Laveta na ligamu, laveta na nomu vakavinavinaka. Hallelujah. Hallelujah. Glorious God, most beautiful King, excellent God, I bow before you. Glorious God, glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before you. Au cuva loya. Au cuva loya. Mo ni laveti. Au cuva loya. Au cuva loya. Mo ni laveti. Hallelujah. Vakarau da gole vua na Kalou ena masu ena mataka nidai. Dua na yaca e kau cake tiko mai Eseta Dakuliga. Davo tiko mai valenibula. Hallelujah. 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 Keimami cuva vei kemuni Jiova na Tamai keimami. Na neimami Kalou levu, na Kalou cecere, na Kalou kaukauwa, na Kalou tawa tubu, na Kalou tawa mudu. Na Kalou ko ni bula ga vakataki kemuni, sega na nomuni tekitekivu, sega na nomuni cavacava. Na Kalou na dauniveibuli, na Kalou yalovinaka, na Kalou yalodina, na Kalou ko ni vutuniyau tu na nomuni loloma. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni keimami tiko na nomuni vale ena mataka edaidai na neimami Kalou, me keimami sere ka vakacaucautaki kemuni, ka vakavinavinakataki kemuni na neimami Kalou, na keimami rai lesu na neimami Kalou. Ena loma ni yabaki oqo na Tamai keimami, keimami raica tiko ga na nomuni yalodina. Keimami vakadinadina bula dede na neimami Kalou na nomuni veivakauti voli tiko mai ki na neimami bula. Ena veidraki duidui na neimami bula na neimami Kalou, keimami sarava tiko ga na ligamuni dauloloma, sega ni veisau. Keimami sa vakavinavinakataka kina vakalevu vei kemuni na neimami Kalou Turaga, na liga ni veiroqo, na liga ni veivakamenemene na neimami Kalou. Sa na draki ni bula cava ga na Tamai keimami, keimami vakila tiko na Kalou ni o kemuni duadua ga mai na imatai ni siga ni yabaki oqo na neimami Kalou me yacova mai na mataka nidai. Matai tale tiko ni Siga Tabu, na isevu ni Siga Tabu na neimami Kalou, ni dua na vula vou, na ikavitu ni vula na Tamai keimami, ni yabaki vinaka oqo, 2026 na Tamai keimami. E dina ni keimami lako curuma na veidraki ni bula eso na Tamai keimami. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu ni o kemuni ko ni sa liu tiko vei keimami na neimami Kalou. Aleluya Turaga, vinaka vakalevu na neimami Kalou ni keimami masuta ka qarava e dua na Kalou levu vakaitamera. Ko ni sa lesuva lotu mai na neimami veimataka na Tamai keimami. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai na Kalou, ra yavu tu na luvemuni. Era cabata mai na nomuni vale na Tamai keimami, sa dina kina na daunisame e kaya, na lomani bai Jiova Turaga sa kune kina na kalougata. O, haleluya Turaga, kune kina na veika vinaka Turaga, e rawa na bula na Kalou. Ia keimami vakalou vei kemuni Jiova. Vakauasivi na gauna e muri keimami sa tiko kina oqo na Tamai keimami. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai na neimami Kalou Turaga. Ra duri tu na luvemuni na neimami Kalou, duidui tu na draki ni bula, duidui tu na veika ra colata mai na Tamai keimami. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni cavuta na nomuni vosa. O kemuni na Kalou ko ni dikeva na utu ni neimami tamata. Ko ni kila na neimami tiko sobu, neimami tucake Tamai keimami. Ko ni kila na vakanananu e se yawa tu na neimami Kalou. Turaga, sa kena ibalebale na Tamai keimami, sega ni dua na ka ko ni sega ni raica na neimami Kalou. Turaga, keimami vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni keimami na lesu na nomuni vale edaidai. Lesu ena reki, lesu ena tacake na Tamai keimami. Ni ko ni sosotava na nodra bula na Kalou na luvemuni ena mataka edaidai na Tamai keimami Turaga. Tamaqu, keimami nanuma dua na yaca vei kemuni na mataka edaidai, Eseta Dakuliga. Davo tiko na idavodavo ni taumate mai valenibula na neimami Kalou, na acute ward. O na Kalou, keimami vakabauta e dua na yaca se sega ni veisau. Ko ni vakatokai ko Jiova Rafa na Kalou dau ia na veivakabulai. Turaga, vinaka vakalevu na veisereki sa yaco na nona bula edaidai na Tamai keimami. Keimami domodua na Kalou Turaga, vakaisoqosoqo edaidai Tamai keimami. Ena idavodavo ni taumate na neimami Kalou, sa yaco na bula na neimami Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na bula Turaga, vua na nomuni vada na siga edaidai na Tamai keimami. Me vakadinadinataka tiko na Kalou na vuvale ni o kemuni na Kalou yalovinaka. Haleluya Turaga, na Kalou ko ni sega wale ga ni dau rogoca na masu, ko ni dau sauma tale ga na masu na Tamai keimami. Ena siga edaidai na neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai, keimami nanuma na neimami matanitu lomani oqo Viti kei na kena veiliutaki na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na lewa vinaka, vinaka vakalevu na lewa e savasava na Tamai keimami. Ko ni sa vakayacora tiko na nodra bula ena mataka edaidai na Tamai keimami. Sega ni guilecava na yasana e 14. Vei ira na veigone turaga bale, veigone marama bale na neimami Kalou. Tamaqu, vei ira se bera kilai kemuni, me ra kilai kemuni. Bera na vakadinadinataka na Kalou, sega ni dua na bula e uasivita na Kalou. Na bula ni lotu ka qaravi kemuni Jiova. Uasivi na gauna e muri keimami sa tiko kina oqo na Tamai keimami Turaga. O na Kalou, o Viti me qaravi kemuni. O Viti Turaga me vakalou vei kemuni Jiova Turaga. Me keimami duavata na nomuni vakaro na Kalou, me kakua tale ni dua na kalou tani. Sa kemuni duadua ga Jiova na neimami Kalou, Kalou ni lewe vuqa. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou, neimami Kalou Turaga. Ena siga vinaka edaidai na Tamai keimami. Tamaqu, vinaka vakalevu na Kalou. Mai tucake na nomuni tamata, gusumuni vei keimami. Keimami sa dulaka na nona bula vei kemuni na neimami Kalou Turaga. Me kakua ni dua na ka me na buretaka na Kalou. Ni vosa vei keimami Turaga. O Turaga, me duatani duadua mai na veisiga tabu sa oti na Kalou, na mataka edaidai Turaga, ni vosa. O Turaga, me rawa kina na bula na Kalou. Ena mataka edaidai na Tamai keimami. Tamaqu, na soli na toro tiko vei keimami na mataka oqo. Dina kina nomuni vosa na Kalou, e kalougata o ira sa dau solia mai vei sa ra dau taura. Ena mataka edaidai Turaga, ni vakalougatataka na veiliga duadua na Kalou. Era soli na taga ni soli edaidai na Tamai keimami. Kemuni ko ni raica na neimami bula na Kalou, veika tu mai vale. Haleluya Turaga. So era mai solia sara ga ni otioti ni ka na Tamai keimami. Ni vakalougatataka na nodra bula na Kalou, me ra na vakadinadinataka tiko na Kalou. Na veika kece oqo sa nomuni duadua ga na Tamai keimami. Ena mataka edaidai na neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka edaidai. Keimami na qarauna na Kalou. Ni cava na soqoni oqo Turaga. Na rokovi, na dokai. Me vakacerecerei, me vosa vinakataki tiko ga na yacamuni. Yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Yaca se bera vakadua ni veisau. O, haleluya. Ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami isoro dodonu. Qai vakabula dina dauloloma e duadua ga. Emeni. Kerea da tiko sobu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tauri tiko ga vei keda na soli ena mataka vinaka nikua. Amen. Au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki keda vakayadua tiko na lewe ni lotu. Eda tiko rawa na noda lotu na veimama ni 10 ena mataka ni Siga Tabu edai. Au sa taura tiko oqo na vukuna na italatala qase ni soqosoqo lotu vinaka i Kalivari. Meu veikidavaki rawa tiko vei keda. Oya na veiwekani. Na iwasewase 22 eda dui gole mai kina. Tekivu tiko mai Naikaciwa, yaco sara tiko na Yalami. Eda sa kidavaki taucoko sara tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Au sega ni kila se o sa kidavaka mada ga na ligana na wekamu e dabe tiko vei iko tiko ena mataka nikua. Kevaka o se bera, rawa ni o vuki mada ga na yasamu, kidavaka mada ga e dua na liga e dabe tiko vei iko ena mataka nikua. Cavuta vua, marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Cavuta tale ga vua, Kalou yalodina na nodaru Kalou. Hallelujah. Eda vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Vei kemuni tale ga na neimami vulagi, se qai tiko beka vakadua ena lotu na mataka nikua, dou ka marautaki vei keimami e Kalivari me keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni tale ga ena neimami lotu ena mataka nikua. Kevaka o se qai tiko vakadua, o rawa ni sureti iko mada ga na wekaqu, rawa ni o tucake mada ga me keimami kidavaki kemuni rawa ena mataka vinaka. Dua beka se qai tiko vakadua, sureti ga, tucake ga na vanua o dabe tu kina me keimami kidavaki. Dua na wekada sa tucake, ni tucake tiko, ni tucake tiko. Hallelujah, hallelujah. Tucake tiko, tucake tiko. Kalivari, dua mada ga noda vakasausau levu. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni, emeni, emeni. Ena vukuna ga ni talatala qase Mosese Cakau, au taura na gauna oqo meu kidavaki kemuni tale vakadua na neimami vulagi. Sa vakavinavinakataki vakalevu nomuni digitaka meda mai lotu, da mai qaravi Kalou vata na mataka nikua. Kevaka e sogo kece na veivale ni lotu, Calvary Temple e dola tu vei keda ena veigauna taucoko sara. Vakabauta ni sega wale ga ni kena imatai oqo, eda sa na veisotaraki tiko ena veigauna sa tu. Me vakalougatataki kemuni na Turaga ena siga vinaka edaidai. Vica ga na itukutuku meda kila tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua, ya na noda lotu tarava ga, na lotu ni Next Gen, ya na vakayacori tiko vei keda ena 5 na kaloko ena yakavi edai. Vaka tale ga kina na ituvatuva ga ni noda veiqaravi na macawa sa tu oqo e matada, oya na noda Bible study sega ni veisau na yakavi ni Tusiti, oya na veimama ni 5 na kaloko ena yakavi noda Bible study, oya na siga Tusiti sa tiko oqo e matada ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Sega ni veisau na noda masumasu ena Zoom, na noda masumasu ena tekivu tiko na mataka ni mataka me yacova tiko yani na mataka ni siga Vakaraubuka mai na 5 ga ki na 6 na kaloko ena mataka lailai. Ia sa lako vata tale tiko ga na noda siga ni lolo, ia vei keda vakaiwasewase mai na Moniti me yacova tiko yani na siga Vakaraubuka. Sa da vakavinavinakataki tiko kina na lewe ni lotu ena noda veitauriligataka tiko mai na noda veiqaravi ena veimataka kece sara eda dau vakayacora tiko mai. Ia na veivakananumi tale ga vei keda na noda life group ena siga Lotulevu tale ga sa tiko oqo e matada ena noda dui vanua ga ni soqoni. Sa kerei meda na masulaka tiko vua na Kalou na vuku ni noda veiqaravi oya sa koto ena macawa sa tu oqo ena matada. Na veivakananumi tale ga ena vuku ni golegole sobu e Lautoka ena vula o Tiseba na noda centennial. Ia sa vakananumi tale tiko vakadua, dola tiko vei keda na valenivolavola, mai register-taka rawa na yacamu kevaka o gadreva mo gole sobu baleta ena tiko na gauna sa na sogo kina, ia na vakaleweni se na vakatauri ni yaca ni golegole sobu e Lautoka ena vula o Tiseba. Ia na veika e gadrevi meda vakananumi tiko kina, 70 na dola. Oya vei keda na qase, vaka tale ga kina vei ira na luveda, sa tiko tale ga na iwiliwili ni veika e lavaki tiko me baleta na noda igolegole sobu. Ia na vakarautaki tiko vei keda na noda icili, na keda ikatalau, vaka kina na vakayakavi, ena vakarautaki tiko vei keda na 70 na dola sa oni sauma oya ena vuku ni golegole. Masulaka tale tiko ga vua na Kalou. Ia na ikavitu ni siga ni vula o Tiseba kei na ika13, sa kerei meda masulaka tiko vua na Kalou na vuku ni noda soqo ni 100 na yabaki oqo. Emeni. Ia beka ga e vica na ka meda kila tiko vakaisoqosoqo lotu, na kena ikuri sa tiko oqori na bulletin, rawa ni wilika. Masulaka tale tiko ga ena vuku ni noda veiqaravi sa tiko oqo e matada ena siga vinaka nikua. Au tucake tale ga meu kacivaka tiko na vuku ni oloolo ni rarawa mai bika tale tiko ga na noda vuvale vakaisoqosoqo lotu, Nodra sa mai vakacegu tiko na radini talatala vakacegu Rachel Kavivakawalu. Ena loma ni macawa sa da vakanadakuya tiko mai oqo. Na nodra marama itubutubu na turaga na iliuliu ni koronivuli mai Bible School, talatala Jeff Heather. Da kerea tiko na noda veimasulaki ena gauna bibi vaka oqo. Ena vuku ni olooloa e mai tarai keda tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka vinaka edaidai. Ena dua tiko na reguregu ni soqosoqo lotu ena vakayacori tiko na yakavi ni Tusiti ni oti tiko ga. Oya na noda Bible study na yakavi ni Tusiti. Ena dua tiko na noda kumuni vakaisoqosoqo lotu. Ni bera ni dua tiko na timi na noda isoqosoqo lotu ena gole tiko yani i Vanua Levu ena lai vakayacori tiko kina na veiqaravi vei radini talatala vakacegu Rachel Kavivakawalu. Ena macawa sa tu oqo e matada. E a beka ga e vica na veika meda na kila vata tiko ena mataka nikua. Kalou vinaka na nodaru Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou yalodina. Kalou yalovinaka. Kalou yalololoma. Nikua sa matai tale ni Siga Tabu ni vula, kavitu ni vula. Hallelujah. Praise the Lord. Veivakauti tiko mai na Kalou ena noda bula, noda matavuvale, noda isoqosoqo lotu. Me yacova tiko mai na siga vinaka edaidai. Ena siga vinaka oqo. Na kerea tiko na matasere me dua tiko na sere vei keda na mataka nikua. Ni bera ni da sa na golewa sara tiko na noda sakaramede. Sa na vakayakavi ni Turaga me na tauri rawa tiko vei keda. Oya ena mataka vinaka nikua. Au na tara na kauvei tata. Kerei kemudou tiko na turaga na italatala na tuirara. Rawa ni da tucake tiko mai, vakarau tiko vei keda na sakaramede. So I cherish, so I cherish the old rugged cross, till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Au na taura, au na taura na kauwelata. Hallelujah. Aleluya. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni da rawa ni donuya tale mai e dua na mataka talei nikua. Vakarau meda na vakaitavi tiko ena vuku ni vakayakavi ni Turaga sa koto e matada. Da vakavinavinakataka tiko na veivakananumi na dina ni vosa ni Kalou. E rawa ni da na mai vakananumi tale kina na mataka nikua. Ni da mai vakarau tiko na vakayakavi ni Turaga ena mataka oqo. Na imatai ga ni Korinica na wase e 11. E cavuta tiko vei keda na lesoni oqo. Ia ni sa vakavinavinaka oti, sa dovia, ka kaya, oqo na yagoqu, sa dovi ena vukumudou. Dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo, ni sa kania oti na vakayakavi ko koya, sa kaya, na bilo oqo na veiyalayalati vou ena noqu dra. Ena gauna kece ga dou sa gunuva kina, dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Emeni. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na dina eda rogoca tiko na mataka nikua. Qo na tepeli ra veiwekani ni veivakananumi. Emeni. Aleluya. Sega wale ga ni tepeli ni veivakananumi. Qo tale ga na tepeli ni loloma ni Kalou. Praise the Lord. Aleluya. Sega wale ga ni tepeli ni loloma ni Kalou. Qo tale ga na tepeli ni noda tiko nanamaki tiko ena vuku ni veika eda namaka tiko ni na vakarau yaco ena dua na gauna lekaleka oqo. Hallelujah. Praise the Lord. Ni da lako vata mai na mataka edaidai, eda mai vakananumi ena vica na dina bibi. Matai, eda mai vakananumi tiko ena vuku ni veika sa mai vakayacora oti na noda Turaga. Se na noda tu vakadua na mataka nikua, da rai lesu ena veika mai yaco ena delana o Kalivari. Da vakataroga beka na cava na ibalebale ni veika e tiko oqo ena matada ena vakayakavi ni Turaga. E tiko oqo e matada na madrai, e tiko oqo e matada na bilo. Oqo sa ivakadinadina bula, sa veivakananumi bibi ena vuku ni veika levu a mai vakayacori ena vuku ni nodaru ivalavala ca. Praise the Lord. Hallelujah. Volavola tiko o Paula ni cavuta tiko na Turaga na vosa oqo, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. E mai soli na yago ni Turaga, e mai mate na yago ni Turaga, me rawa ni cava? Me rawa ni kedaru isosomi na tamata ivalavala ca. Praise the Lord. So ni da lako mai na mataka nikua, na tepeli oqo na tepeli ni da vakananuma na veika mai vakayacora na Turaga. A sega ni saumi rawa tu na noda ivalavala ca na tamata tabu yani. A sega ni rawa ni bokoci rawa tu na noda ivalavala ca. Sega ni rawata na dra ni bulumakau, sega ni rawata na dra ni me. Ia qai rawata duadua ga na nona solia na yagona na Gone Turaga. Mai dovi ena vukumu kei na vukuqu. Rawa kina vei keda na bula ena siga vinaka edaidai. Sega wale ga oya. Na bilo tale ga oqo e vakatakilakila ni nona veiyalayalati vou na Turaga. Mai liviraki na nona dra. Me rawa ni vakabokoci kina na noda ivalavala ca. Sega ni rawa ni dua na ka ena vuravura oqo e rawa ni sauma me bokoca, me vakasavasavataki kedaru. E taura ga na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa rauta me cavuta na vosa ni Kalou, eda sega ni voli na ka e caca wale. Sega na siliva, sega ena koula, ena dra talei ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na vuna ni da mai tiko kina na mataka nikua ra veiwekani. Ni da vakananuma na veika levu e mai vakayacora na Turaga. Sa dodonu na mataka nikua me mataka ga ni vakavinavinaka. Hallelujah. Praise the Lord. A da mate tu qai vakabulai keda na liga loloma ni Kalou. A da yali tu qai raici keda yani na liga ni Kalou oqo. Nikua sa mai totoka na bula, totoka na matavuvale. Baleta ga na veisorovaki a mai vakayacori na delana o Kalivari. A solia mai vakataki koya na Luve ni Kalou vakataki koya na nona bula. Me mai mate, dovi na yagona, liviraki na nona dra, me rawa ga ni bokoci na noda ivalavala ca ena siga vinaka edaidai. Oqo e sega ni tepeli wale ga ni noda rai lesu ra veiwekani. Oqo tale ga na tepeli ni noda tu vakadua, da ilovi keda ena mataka nikua. Oqo na tepeli e vakananuma vei keda ni vakarau meda na vakaitavi ena vakayakavi ni Turaga. Da tei tu mada vakadua. Da raica, da dikeva ga na noda dui bula na mataka edai. Hallelujah. Praise the Lord. Ni da dikeva na noda bula na mataka nikua, eda na vakananuma ena vica na dina ena mataka oqo. Vica na dina lelevu cavuta tiko o Paula vei iratou mai Korinica. Ena vuku ni dina levu oqo. Na noda dikeva na noda bula. Na noda raica lesu na noda bula. Raica lesu na noda ilakolako. Veimama ni yabaki sa da mai donuya tu oqo. Da tei tu mada vakadua, da raica lesu tale mada na noda ilakolako. Oqo na kena tepeli na mataka edai. Sega ga wale ga ni da mai vakananuma na veika lelevu mai vakayacora na Turaga. Oqo e dua na gauna vinaka meda tu mada vakadua, da vakananuma tale ga na noda bula. Vakaevei na ilakolako mai na loma ni veimama ni yabaki oqo. Hallelujah. Praise the Lord. Da dui liaca na noda ilakolako. Liaca na ivakarau ni yaloda. Liaca na ivakarau ni noda vakanananu. Liaca tale mada na ivakarau ni noda ivalavala eda bulataka na veisiga. E vaka tiko na veika e vinakata na Kalou se segai. Oqo tale ga na kena tepeli, ra veiwekani. Sega wale ga ni da vakananuma na veika levu e mai vakayacora na Turaga. E mai vakananumi tiko na nodaru bula ena veisiga. Sa bula dina na Karisito oqori ena lomada. Sa veiliutaki dina tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena lomada. Kevaka e vakatarotaro tiko, ra veiwekani, oqo na kena mataka vinaka meda dui dikevi keda tale. Baleta na cava? Na vuku ni veisorovaki sa mai vakayacora na Turaga ena delana o Kalivari. E kacivi tale ga kina e dua na bula ivakarau meda mai muria na mawe ni yavana na Turaga o Jisu. Sega wale ga ni tepeli da rai lesu. Sega wale ga ni tepeli da raici keda, ilovi keda, vakavinakataka na noda bula. Oqo tale ga na tepeli eda nanamaki kina meda raica na veika sa tu mai liu. Praise the Lord. Hallelujah. Oqo na tepeli ni vakanuinui. Emeni. E kaya tiko vei keda na mataka nikua that there is hope in Jesus. Tiko na inuinui na mataka nikua ena vuku i Jisu Karisito, ra veiwekani. Na tepeli oqo e vakananuma tiko na dina levu oqo, ni a mai mate na Turaga, bulu, tucake tale mai na mate, lesu tale vua na Tamana, sa vakarau tale oqo me lesu tale mai, me mai kauti keda ki na vanua e vakarautaka. Hallelujah. Oqo e dua na dina e dodonu meda marautaka kina na Kalou. Baleta ni da kila sa voleka sara ni cava na ilakolako oqo. Sa voleka ni oti na noda vakabauta tiko ena dela ni vuravura oqo. Ena dua ga na gauna lekaleka ga mai liu, ena rogo na davui e muri sara. Kaya na vosa ni Kalou, tu cake e liu o ira mate era tu vata kei na Turaga. Sa qai muri o keda eda vo ni bula edaidai, meda na veitata vata kei koya. Ena oqo na inuinui bulabula meda tautauri matua kina. Se mani vakacava na dredre na dau yaco mai, taura matua na nomu vakabauta na Kalou. Kakua ni o lai vavakarawarawa na nomu vakabauta na Kalou. Baleta ni lesu mai o koya meda kau cake taucoko, meda lai vakaivotavota ena vanua e vakarautaka o koya vei keda. Ena mataka nikua, ra veiwekani, ni da vakarau vakaitavi ena tepeli bibi oqo, na vakayakavi ni Turaga. Cavuta o Paula na vosa bibi oqo, dou tu mada, dou dui vakananumi kemudou. Dui vakananuma na nomudou bula. Ni bera ni dou vakaitavi, dou dikeva rawa mada na nomudou bula. Kevaka e tu eso na veiwekani, so na ivalavala, so na itovo, dodonu me daru vakavinakataka rawa. Au na noqu masu, taura mada ga e vica na sekodi e vo tiko qo e matada. Iko ga vata kei na Kalou. Tusanaki iko tale na vanua ga o dabe tiko kina, na yalomu ga, ta cake vua na Kalou. Tusanaka tale vakadua na nomu bula. Taura vakabibi na veika da vakarau vakaitavi kina oqo. Baleta ni a solia na Kalou na Luvena e dua bau ga me mai mate, me rawa kina na bula ena siga vinaka edaidai. Au na kerea meda na veiwaraki ena mataka nikua, ni ratou na veiqaravi tiko yani na Turaga. Ni da sa veiqaravi oti, sa da na qai vakaitavi vata kece ena vuku ni vakayakavi ni Turaga ena mataka nikua. Ni a mai mate meu bula ga. Sureti keda meda na tucake vata. Sa oti na bula vesuki. Sa oti na bula sereki, na bula vesuki. Sa soli tu vei keda na bula sereki, na bula galala. Ena yaca i Jisu ena mataka edaidai. Au vinakata mo ciqoma na dina oya na wekaqu. Ni vakarau da vakaitavi ena vakayakavi ni Turaga oqo. Iko sa sereki, iko sa tamata vou. Iko sa voli ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu. Ena mataka edaidai. Cavuta tiko na lesoni oqo, ia na gauna kece ga dou sa kania kina na madrai oqo, ka gunuva na bilo oqo, dou sa vakatakila kina na nona mate na Turaga, ka yacova na nona lesu tale mai. Sureti keda meda vakaitavi taucoko ena vakayakavi ni Turaga, me vakalougatataki keda na Kalou. Haleluya. Tauca mada ga nomu vosa ni vakavinavinaka. Haleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vakadua vei kemuni. Keimami duavata tiko na qaqa ni sere, keimami sa sereki vakaidina. Sereki mai na ivesu kece ga. Vesu ni tauvimate, vesu ni leqa, vesu ni butobuto, vesu ni veivakatotogani, vesu ni veivakabobulataki. Keimami sa sereki ena vuku ni dra i Jisu. Keimami sa ciqoma na dina oqo. Sa neimami edaidai e Kalivari. Sa neimami edaidai e Kalivari. Sa neimami edaidai na bula kei na bula tawamudu o ni vakarautaka vei ira era vakabauti kemuni. Vakalougatataka tale vakadua na nodra bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na veisorovaki mai Kalivari. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita. Vinaka vakalevu na kena mai dovi na yagomuni, liviraki na nomuni dra, me rawa kina ni vakabokoci na ivalavala ca kei na bula tawamudu keimami sa vakanuinui kina ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu tale vakadua na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni. Da taura tale tiko na noda idabedabe. Kerea meda na veiwaraki tiko ena kena kumuni tiko vei keda na bilo ena mataka vinaka oqo. Dua tiko mada vei keda na italetale ni sere. Sa oti na bula druka, sa galala vakadua. Sa oti, sa oti na bula vesuki, sa sereki. Hallelujah. Sa sereki. Hallelujah. Sa oti. Sa oti. Oti na bula druka. Sa galala vakadua. Sa oti, sa oti na bula vesuki, sa sereki, sa sereki. Io na dra i Jisu veivakabula. Nomuni dra Jisu, io na dra kaukauwa i Jisu veisereki mai. Io na dra, io na dra, io na dra i Jisu veivakabula. Nomuni dra, io na dra kaukauwa i Jisu veisereki mai. Io, sa oti. Sa oti na bula druka, sa galala vakadua. Sa oti, sa oti na bula vesuki, sa sereki. Sa oti, sa oti na bula druka, sa galala vakadua. Io, sa oti, sa oti na bula vesuki, sa sereki. Sa sereki, io na dra i Jisu veivakabula. Io na dra kaukauwa i Jisu veisereki mai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. O, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni dra. Hallelujah. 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 Na dra i Jisu sa veisereki tiko ena mataka edai. Se bera vakadua ni bau veisau na dra oqo. Bera vakadua ni bau malumalumu. Se cakacaka mana tiko ga. Ni o kaciva na vakabauta na mataka nikua, e nomu na bula, e nomu na taucoko, e nomu na vinaka ena siga vinaka edaidai. Aleluya. Ni bera ni tucake tiko mai na noda dauvunau, vakarau me na biuti keda tiko e dua na wekada na mataka nikua, na igolegole Igiladi. Au na kerei Sister Pauline Seniloli, kerea ni gole cake mada ga mai na mataka nikua, meda na vakacabori koya rawa tiko, da masulaki koya. Na lewe ni vale o Tubici Seniloli, tiko voli mai na Sotia ni Bolatagane. Da vakavinavinaka ni sa dolava tiko na Kalou na katuba ni veivakalougatataki. Vakarau me gole tiko o Pau na loma ni macawa sa tu qo me na lai tomana tiko na turaga na watina. Ia sa noda itavi na isoqosoqo lotu meda na veimasulaki. Tautaunaki Sister Pau tiko vua na Kalou. Nomu tikina vuni tale ga, nanuma tiko na vuvale na Seniloli ena mataka edai, ena vuku ni itavi levu e tu mai Sanadua me na qaravi tiko. Kerei keda na italatala na tuirara, da tucake mada ga mai, da mai tabaka tiko na gone yalewa oqo ena mataka vinaka edaidai. Au sega ni kila tale ga na draki ni bula o lako curuma tiko mai na mataka nikua na wekaqu. Ia ni o dabe tiko na vale ni Kalou na mataka nikua, na yalomu ga, ta cake tiko na vakabauta, ta cake tiko na vakavinavinaka, ciqoma tiko na veika o sa rogoca tiko nikua. Sa nomu na veivakabulai, sa nomu na veisereki, sa nomu na qaqa, sa noda na vinaka ena vuku ni dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sureti keda meda na tucake vata mada ga. Dodo mada ga mai na ligamu imatau. Dodo mada ga mai na ligamu imatau. Da tucake vata. Vosataka mada ga mai e dua na vosa ni veivakalougatataki vei Sister Pau, Pauline Seniloli, ena vuku ni golegole sa tu qo ena macawa mai qo. Turaga, keimami tacake na vakavinavinaka. Keimami sa rai vei kemuni na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou ni vakatulewa tiko ena siga edaidai. Kalou i Eparama, Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Nodra Kalou na neimami qase, neimami Kalou edaidai. Mami vakavinavinakataka na katuba ni sa vakarautaka. Keimami vakavinavinakataka na katuba ni sa dolava. Kaya na nomuni vosa, na katuba ni dau dolava, sega ni dua na tamata na tu me na sogota rawa. Katuba tale ga ni dau sogota, na sega ni dua tale e rawa ni dolava rawa. Keimami vakavinavinaka na katuba ni dolava ni vakarautaka ena vuvale na Seniloli na mataka nikua. Keimami tautanaka na bula ni nomuni marama vei Pauline Seniloli na mataka nikua, ena igolegole vua na turaga na watina mai Igiladi. Keimami sa tautanaki koya, keimami tabaki koya, keimami vakatabui koya ena nomuni serau na mataka nikua. Ena igolegole ni macawa mai oqo, keimami sa kerea i lomalagi me liu vei koya, me tiko vata kei koya, me veimaroroi na ilakolako oqo. Keimami sa vosa vakalougatataka na matavuvale na Seniloli. Turaga, na itavi e tu me rau na lai qarava vata vakaveiwatini. Keimami sa cabori rau vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Na yaloka ni mata i Jiova me kakua ni lako tani mai na nodrau bula, me wanonovi rau tu ga ena veisiga kei na veibogi. Na gauna e dau bibi kina na itavi. Turaga, ni veivakacegui tiko na mataka nikua. Ni solia na vuku, na yalomatua, vakatulewa e dodonu. Na itavi vakamarama tina na loma ni vuvale, sega ni itavi rawarawa. Keimami sa kerea na nomuni veivakasulumi vakayalo vakayago vei Pauline ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, keimami na rogo tukuni yalotaka na veika o ni na lai vakayacora na nodrau bula, ni ko ni sa veilaveti ena siga vinaka edaidai. Keimami sa kerea na yaloka ni matamuni, Turaga. Turaga, me maroroya na nodrau bula, maroroi rau ena veisiga mai na leqa, na vakacalaka, na nakivuni kece ga. Keimami sa kaciva na veivakarautaki mai lomalagi me sa nodrau ivotavota edaidai. Oqo na neimami masu, oqo na neimami vakavinavinaka. Ni maroroya na ilakolako na loma ni macawa oqo. Vuka yani na maliwa lala, nona lai yaco yani e tai kadua. Tomani na itavi me vakarokorokotaki ga na yacamuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakarokoroko. Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni, emeni, emeni Jisu. Emeni Jisu. Haleluya. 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 Emeni. Sa da vakavinavinaka tiko ra veiwekani na mataka nikua. Nomu tikina vuni, nanuma tiko na vuvale i Sister Pau, vaka kina vei Tubici Seniloli. Tubici na nodrau cauravou o Tuirara, Ratu Wainiu. Gole tiko na ilakolako Pauline na loma ni macawa mai qo. Da kerea tiko na Kalou me na veimaroroi. Veimaroroi tale ga mai tai kadua, mai Sanadua. Da na rogo tu kua ni yalotaka na veika lelevu ena vakayacora na Kalou vei ira na luveda. Ni da veinanumi tiko ena masu. Da vakavinavinakataka na katuba e dau vakarautaka na Kalou ena nona gauna ga vakalou. Ena dau lagiti vakarokorokotaki ga kina o koya ena siga vinaka. Sega tale ni taura vakabalavu na gauna. Vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko na noda dauvunau, na italatala qase Jese Raiyawa. Da sureti koya mada ga, da kidavaki ira mada ga ni ra gole cake mai. Kauta mai na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Se vaka na senico, tubu ka seraka no, noda bula lekaleka ga. Tudolu tu na siga, qai kala sobu mai. Sa mira na kena iukuuku. Sa dau malai na co, dau mira na sena. Vosa ni Kalou sa tudei. Oqori ga na vosa ni tukutuku oqo. Vunautaki tu vei kedatou. O, sa tudei na vosa ni Kalou, tudei. Rawa ni takali ko lomalagi, tudei. O, sa tudei na vosa ni Kalou, tudei. Rawa ni takali na ka kece ga, vosa ni Kalou ena tudei tu ga. Sa tudei na vosa ni Kalou, tudei. Rawa ni takali ko lomalagi, tudei. O, sa tudei na vosa ni Kalou, tudei. Ia e rawa, rawa ni takali na ka kece ga, vosa ni Kalou ena tudei tu ga. Ia sa tudei, o, sa tudei na vosa ni Kalou, tudei. Rawa ni takali ko lomalagi, tudei. O, sa tudei na vosa ni Kalou, tudei. Ia e rawa, rawa ni takali na ka kece ga, rawa ni takali na ka kece ga, rawa ni takali na ka kece ga, vosa ni Kalou ena tudei tu ga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of the living God. Hallelujah. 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 Sa dina vei keimami na nomuni vosa. Sa cecere ga na nomuni vosa. Sa veivakauti tale tiko ga oqo na nomuni vosa. Ni katabuto na Kalou na veika kece oqo, na nomuni vosa e lasika tu ga ena kena gauna. Mai na vosa ni yalayala me yacova mai na Kalou na siga ni Turaga edaidai, se dei tiko ga na nomuni vosa. Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na Kalou. Ko ni rai basikata, ni raica na luvemuni ra dabe, Turaga na Kalou, ko ni qai vakarautaka na nomuni vosa. Io na Kalou, sa rauti keimami ga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou na aua oqo. Me laveti tiko ga na yacamuni na Tamai keimami. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Aleluya. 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 Au vakabauta ni o marautaka tiko na Turaga. Au vakabauta ni o lako tiko ena yalo e galala. Siga ni veiqaravi edaidai kei na veisiga sa tu oqo e liu. Eda vakavinavinakataka tiko ga na nona lewa na Kalou. Vakauasivi na nona Yalo Tabu veituberi tiko vei keda ena gauna oqo. Taumada au vakavinavinaka vakalevu, vakalevu sara vua na turaga na italatala qase na nodra veivakabauti ni ra solia tiko na nodra itutu ni vanua oqo me rawa me keimami veiqaravi tale ga na kena vakaleleci na vosa ni Kalou. Aleluya. Aleluya. Au vakabauta ni sa oti vei keda na ulutaga ni vula sa oti. Ka nikua da sa donuya e dua na vula vou. Salamuria na kena ulutaga vou tale ga sa davo na vei keda na loma ni vula oqo, sa i koya na vosa ni Kalou. Na vosa. Praise the Lord. Na vosa e bula. Na vosa oqo e gata. Na vosa oqo e veisautaka, vakatoboicu'utaka na ka kece ga, e laurai, e basika, ni sa sika bote yani na vosa oqo. Haleluya. Kena ivesu, kena bai kece ga e vakalatilati, na sega ni rawa. Ni sa saga na vosa oqo me vakayaco lomana, ena yaco ga. Haleluya. E dodonu meda vakavinavinakataka tiko na Kalou. Haleluya. Au na kauti keda vakatotolo sara ni sa toso vei keda na gauna. Au vakavinavinaka eratou dabe tiko na vulagi, na italatala qase e Tabai. Praise the Lord, na italatala qase mai Waimilika. Au vakaraica tale tiko ga qo na radini talatala qase vakacegu. Talatala Marawa, na radini talatala ra dabe tale tiko ga qo. Amen. Vinaka vakalevu na gole mai. Haleluya. Na karua ni Timoci ena wase e 3 ena tikina e 16. Tikina Vola Tabu kilai levu vei keda. Na tikina Vola Tabu tale ga oqo e matai tale ga na kena tauyavu na noda isoqosoqo lotu, oqo tale ga na matai ni yavu na noda vakabauta. Ko na 16 na yavu ni vakabauta. Oqo na kena imatai sara ga na lesoni oqo. Kau gadreva meu vagolea kina na noda vunau ena siga ni Turaga edaidai. Vaqo na kena rorogo: Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, e yaga oqo me vakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina vakadodonutaki, me ia kina vakatavuvuli ena ka e dodonu. Tikina 17: Me yaco kina na tamata ni Kalou me ra vakarau tu, ni sa vakarautaki ki na ivalavala vinaka kece ga. Ulutaga au gadreva me noda edaidai. Kila na vosa ni Kalou. E tiko na kena yaga ni noda se na nomu kila na vosa ni Kalou. Dua na usutu bibi vei keda na tamata vakabauta edaidai meda kila ka meda vakamareqeta dina na vosa ni Kalou. Qo e basika kina ka imatai ni yavu ni Assemblies of God, roboti e vuravura edaidai. Mai na 90 na milioni, qo na imatai ni yavu vei keda na cava? E vakavuna na Kalou na cava? Na vosa ni Kalou. E bibi meda kila na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Ni sa mai vua na vosa ni Kalou. Na qaqa ni vosa ni Kalou i ke, turaga kei na marama, e vakavuna e kau mai na vosa vaKiriki. Vaqo na kena rogo na diaphonetos. Vosa oqo e basika kina e rua na kena vakadewa, matai, na ci'o, kena ibalebale na Kalou vakataki koya. Kena ikarua na pneuma. Kena ibalebale na cava? Na icegu. E ceguva na Kalou na nona vosa. Kevaka meda raica na ibalebale ni rua na vosa oqo, ka vakacavataka tiko o Timoci ena wase 3 na tikina e 6, na vakasama dina oqo. Tolu na vakasama e basika mai kina. Matai, e vakatekivutaka na Kalou na vosa ni Kalou. E vakavurea na Kalou na vosa ni Kalou. E vakavuna na iVola Tabu na vosa ni Kalou, na Kalou vakataki koya. Koya e bibi kina vei keda na turaga ni da sa da mai qarava na Kalou. Kena ibalebale me cava? Me taucoko, me maucokona. Vagumatua na cava? Na vosa, me laveti, me cava? Me rawa ni vakayagataki kina na cava? Na veidraki ni bula eso ena noda bula. Kena ilakolako ni vakabauta na Kalou edaidai. Na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, e yaga. Haleluya. E vakabetena vei keda. E vinaka na betena, baleta na cava? Ni kena yaga, ni yaga vei iko. Ena veigauna kece ga, ni basika e dua na siga, rua na siga, rogoca qo, na vosa ni Kalou ni sa dabe o koya, sa vakatulewa, ena veigauna kece ga. To teach and to instruct. Hallelujah. O koya oqo e vunauca na ca. Hallelujah. Kena itukuni e vakadreti vakaukauwa kina, kena sagai me vakadonui na ka e vunauca na ca, baleta na cava? Ni Kalou e cudruva na ca. Hallelujah. Ena vuna na cava? Na vosa ni Kalou e veivakadodonutaki. Ena vosa ni Kalou e veivakatorocaketaki na noda bula ena veisiga. E dau vinakati keda na Kalou, baleta na cava? Me rawa ni vakadodonutaki. Me vakasukai lesu na ka kece e cava? Sa mai cava? Sa mai vakadoroi, na ka kece sa mai vesuki, na ka kece sa sega ni yaga, nikua cava? Sa qai dodo yani na cava? Na vosa ni Kalou, me veisautaka, me cava? Me boroya e dua na iyaloyalo, me cava? Me uasivi, me cecere, mo vakatoka o iko cava? O iko mo luve ni Kalou, haleluya. Ya na vosa ni Kalou. Veivakavulici, veivakavuvuli. E vakarautaki keda e dua na bula. Ki na bula e nuitaki, ki na bula e cecere. Ya ko e bibi kina vei keda na vosa ni Kalou. Vakavuvuli, veituberi, e veivakaroti. Me nuitaki na yalododonu ni dua na bula ena veisiga. Kena itovo ni bula me basika. Ni sucu mai na noda bula, rogoca qo, na veinaki ca ni tevoro ni saga ko me cava? Basuraka, vakamaduataka. Ya na inaki ni cecere ni Kalou me cava? Me dodo yani nona vosa, me cava? Me veisautaka, me boroya e dua na cava? Dua na bula me cecere, me dokai, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Me vukei keda na Kalou. Eda raica na vosa ni Kalou. Dua na ka me vakatekivutaka. Dua na ka me vakavurea. Dua na ka me vakacilava. Dua na ka me vakaikanakanataka. Dua na ka me vakaduavatataka. Dua na ka me vakadabera na bula me uasivi. Vakasakiti na cava? Na kena vakamareqeti na veisau ni dua na bula. Baleta na cava, turaga kei na marama, rogoca qo. E sega ni rawata i ke na nomu kaukauwa mo toso kina o iko. Nomu vuku ena sega ni rawa i ke. Na ka kece o boletaka e sega ni rawa i ke, baleta na cava? Ena vakaicavacava mai na ilakolako qo, koya e bibi kina na ivosa ni vosa ni Kalou qo e cava? Ko qo e samaka, ko qo e cava? E veivakadodonutaki, ko qo e cava? E veiceguvi, ko qo e cava? E veivakavulici, ko qo e cava? E veivakadodonutaki, ko qo e cava? E laveta na nomu bula ena veidraki ni bula kece ga o lako curuma na tamata tabu saka yani. Ya na vosa ni Kalou. Vaka ga na dina leleka. Au gadreva me noda. Vakatotolo ga vei keda oqo. Matai. Cava na vuna e yaga kina na vosa ni Kalou? Na imatai. Kila na vosa ni Kalou e kauti keda ki na bula. Na vosa ni Kalou e kauti keda ki na bula. E a tukuni vei keda na karua ni Timoci na wase 2 tikina 15. Ni ko sa kila na iVola Tabu. Ni ko gone oqori na sa vakavukui rawa mo bula, ni ko sa vakabauti Karisito Jisu. Mo bula ni o sa vakabauti Karisito o Jisu. Turaga kei na marama, na vosa ni Kalou e veivakavukui. Ya na vuna e vakabibitaka na noda lesoni, vakabibitaka o Paula vei Timoci, Timoci, dina mada ga sa talatala gone. Sa qai vakatututaka o koya. Sa kena gauna totolo ga mo cava? Mo kila na vosa ni Kalou. Timoci, sa vakabauti iko na Kalou. Gadreva na vosa ni Kalou mo taukena. Timoci, na vosa ni Kalou ka oqo na nomu isasabai. Timoci, na vosa ni Kalou e cina kina yavamu, rarama kina nomu gaunisala. Timoci, yavutaki iko na cava? Ena vosa ni Kalou, me na cava? Ni na basika mai na meca, ena rogoca qo, na vosa ga qo ena tauri iko. Haleluya. Tukuna tiko o Paula vei Timoci, Timoci, dina mada ga ni se talatala gone, na ivola ni vunau oqo. Haleluya. Na vosa oqo ena takali o lomalagi kei vuravura. Na vosa oqo ena sega vakadua ni takali. Haleluya. Vei keda na soqosoqo lotu Calvary Temple edaidai, wananavu oqo, rai ke. Ko oqo ena vakadabera na bula, ko oqo ena vakadabera na matavuvale, ko oqo ena toso iko ena draki ni bula eso ga e lako curumi mai. Na iwase, na imatau, ko oqo ena cava? Ena cina kina yavamu na veigauna kece ga. Ei, me vukei keda na Kalou. Koya bibi kina vei keda na vosa ni Kalou. Vakasuluma na nomu bula na vosa ni Kalou. Haleluya. Me taubeni iko na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Na ilakolako sa da lako tiko kina qo, sa dua na ka na makumaku wali levu, virikotora o vuravura, me cava? Basuraka, talaraka na bula. Io, kedaru na tamata vakabauta, rogoca qo, na nodaru inuinui na cava? Na vosa ga ni Kalou ena veigauna kece ga. Haleluya. Na vosa ni Kalou e vakasucuma na bula. Na bula me lasika kina na cava? Na vakararavi vakatabakidua vua na Kalou. Na bula e vakasucuma ga na bula vei Karisito. Na bula e vakatokai na savasava. Na bula e rokotaka na veidokai kei na vakarokoroko. Na bula e rokotaka na ivalavala vinaka. Haleluya. Sa rauta me tukuna o Jone na wase 5:39. O ni sa vulica na iVola Tabu baleta ni sa nanuma mo ni kunea kina na bula tawamudu. Ia na iVola Tabu oqo sa tukuni au ga. Haleluya. Na vosa oqo e tukuni au ga. Ya na vuna, rogoca qo. Na Kalou e rokova na nomu digidigi. God respect your decision. Ni basika mai e dua na macawa vou, sa rokova tu na Kalou na nomu digidigi. O iko ga na vakatau tiko nomu cavuikalawa. O iko ga lewa ga na basi o vodo kina. O iko ga lewa na motoka o vodo kina. O iko lewa na veika kece o na raica, veika o na tara. Baleta na cava? E rokova na Kalou. Ia o koya bibi kina, rogoca qo, na veika kece e cava? Me baleta nomu bula mai cake, mai na bureni dolamu kei na qeteqete ni yavamu, rogoca qo. Me yavu ni nomu bula na cava? Na vosa ni Kalou duadua. Ko oqo ena cava? Ena veimaroroi vei iko ena veigauna kece ga. Ni sa maroroi iko i vale, ni sa maroroi iko na nomu cakacaka, ena maroroi tale ga na luvemu mai na koronivuli. Haleluya. Haleluya. Ya na vosa ni Kalou. Na iVola Tabu e tukuni au ga. Na iVola Tabu e tukuni koya ga. Haleluya. Koya e bibi kina, turaga kei na marama. Sa kena gauna oqo mo cava? Digova ga na nomu bula ena vosa ni Kalou. Ko oqo na iloilo vinaka duadua, se vavei? Emeni. Io. Haleluya. Oqo e tutu na iloilo, oqo e dua na iloilo totoka duadua. Io. E vakasausautaka mada ga na Kalou. Baleta na ka e duatani kina na vosa ni Kalou, rogoca qo. Ni sa bula e lomamu, ena bula vei iko na nona vosa. Ena laurai vei iko na nona vosa. Kena ibalebale, nomu ivalavala, nomu itovo, nomu ivakarau, ka kece rokataka mai tuba, e laurai vei iko. Ena vuna cava? Eda ucuya ga na Kalou, eda qarava, se vavei? Io. Kevaka Kalou sega ni dau vosavosa ca, kakua ni dau vosavosa ca. Se vavei? Kevaka Kalou dou, sega ni dou lasu, kakua ni dou lasulasu. Kevaka Kalou dou kakase, rogo toka, kakua ni dou kakase. Haleluya. Kevaka Kalou sega ni dou levaleva, kakua ni dou levaleva, leva i ke, lako i ke, lako i ke, sega, rogo toka. Dabe ga ena vosa ni Kalou. Haleluya. O iko ucia ga na Kalou. Kedaru ucia na Kalou, daru qarava. Baleta na cava? Baleta na Kalou ni nona vosa. Emeni. Haleluya. A dua na ka na levaleva sa tu qo. Koa, koa. Ena vuna cava dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka tiko vei kemudou. Ni cumuta e dua na lalaga, ni cumuta e dua na bai vatu, se cava ga, kakua ni tataivatia. Kakua ni sa vaka ga qo, dou qai lotu yani, au sa lako. Sega e. Vanua qori me qai basika na vosa ni Kalou. Vanua qori me qai dabe kina na nona vosa. Vanua qori me laurai kina na Karisito kei na nona vosa. Haleluya. Haleluya. Daru kalougata, Calvary Temple, rogoca, qai dusimaka na Kalou na nona vosa. Mo qai vakavakarau mo mai lotu, isa. Turaga, ni vosa vei au edaidai. O Turaga, na noqu bula biligi, valavala ca beka. Qai tu vakarau na nona vosa me cava? Me sikabote yani na draki ni bula lako curuma. Na yaluma. Ni sa kena tamata ni sa sega ni rawa. Na tauvimate. O iko vaqara cakacaka tiko na cauravou, na goneyalewa. Rai ga na vosa ni Kalou. Claim-taka na vosa ni Kalou ena cakacaka qori, ena tauvimate qori, ena leqa qori, se cava ga o lako curuma. Emeni. Haleluya. Na vosa ni Kalou. Mo rogoca na vosa ni Kalou. Ciqoma na vosa ni Kalou. Vakabauta vakaidina na vosa ni Kalou, Calvary Temple. Ena qai cakacaka o koya ena nomu bula. Haleluya. Ni o se bera ni tagi, sa dabe tu na nona vosa, sa kila tiko kua ni leqa. Au kila tiko na situation qori. Au kila tiko na dredre qori. Au kila tiko na tauvimate qori. Au kila tiko na cakacaka qori. Nikua sa ivakadinadina cava? Nikua sa talave tale e dua na cava? Dua na luve i Kalivari, baleta cava? Sa rogoca tiko na Kalou na masu. Sa sauma tiko na masu, baleta cava? A itakele ni bula na cava? Na vosa ni Kalou. Woo! Ei, me vukei keda na Kalou. Na karamaca ni bula edaidai. Kedaru kalougata ni cava? Na icegu ni Yalo ni Kalou. Qai ceguva koya na nona vosa. Na vosa oqo me cava? Me qai ganita koya na dredre o lako curuma. Na icegu ya. Ceguva koya na nona vosa. Ke bala na vosa oqo vua na marama ya, vua na turaga ya, vua na cauravou ya, vua na goneyalewa ya. De dua iko sema tiko mai Viti se taudau ki Viti, na wekaqu, rogoca qo. Lesu ga ena vosa ni Kalou. Claim-taka na leqa qori ena vosa ni Kalou. Ka kece ga o lako curuma, claim-taka, kaciva, Turaga. Kaya na nomuni vosa, sega ni dua na ka e dredre. Haleluya. Ei, me vukei keda na Kalou. Kena ikarua. Na vosa ni Kalou e maroroi keda mai ena ivalavala ca. Same 119:11. Au sa tugana oti na nomuni vosa ki lomaqu, meu kakua ni cala vei kemuni. Woo! Au na noqu masu edaidai na vula oqo, tugana na vosa ni Kalou. Haleluya. Vakadabera na vosa ni Kalou na kena idabedabe. Ni yadra e dua na mataka, wilika, wilika mada ga e dua na tikina, dua na drau ni veva. Se vavei? Se vavei? Emeni. Haleluya. Wilika na vosa ni Kalou. A na ka e vakamareqeta na Jemusi ko ni vuravura nikua. 90 na milioni. 122 nation na cava? Matai na cava? The word inspired by God. Kedaru, daru sa mai okati kina, daru sa mai wili kina, rogoca qo. Vosa ga ni Kalou. Sega tale ni qai mai ladelade se mekemeke, sega, lesu ga ena vosa ni Kalou. Haleluya. Nikua na meke sa tu qo, ye. Au sega ni tukuna ni ka, sega. Lesu ga ena vosa ni Kalou. Na ka kece e caka tiko i loma qo, main thing na cava? Dabe na tamata na vosa ni Kalou. Taura na vosa ni Kalou. Maroroya na vosa ni Kalou. Kevaka sa rawa ni vueti iko mai na bula biligi, na bula ivalavala ca. Na veika kece sa kaya na tamata ni sa sega ni rawa. Vanua beci, na kemu italanoa e vaqo vaya. Qai dodo yani na vosa oqo. Qai tuberi iko mai, qai laveti iko mai, qai vueti iko mai, qai vakatikori iko ena nona iserau tabu na Kalou savasava. Woo! Au sa sega ni vakacegoma rawa. Mo taura na vakanananu ya. Hallelujah. Hallelujah. Kevaka sa tu na vosa ni Kalou, sa tukuni au ga. Rogoca qo, na leqa cava ga, na weka. Kakua ni veileqataka. Hallelujah. Tamata kece qo eda leqa taucoko. Se vavei? Ia ni sa tiko na vosa ni Kalou, sa dabe na vosa ni Kalou. Koya qo sa cava? Sa mai veisautaka na bula. Sa mai vakararamataka na toso na veigauna kece ga. Na inaki cecere ni Kalou, na nona vosa me maroroi keda. Rogoca qo, na nona vosa ena vunitaki iko. A? Nona vosa, rogoca qo. E dau ni tataro e lomada. Ni sa birika mai na nona dai na cakacaka ni butobuto, qai dabe tu loma ko na gone na vosa. Se vavei? Io. E? Sa biribiri dai mai na cava, na cakacaka ni butobuto. Sa saga ko me oneva koya na cava, na ka kece sa lako curuma. Rogoca qo. Sa tu koya na dau ni tataro na vosa. Na vosa qo na defend-taki iko. E vei ga na vanua o lako kina. Hallelujah. E vei ga na vanua o na butuka kina. Na ilawalawa cava ga o na lewena. Hallelujah. Baleta na cava? Ni o sa dabe ena yalo ni doudou, veitalia na tamata ya se cava, dau ni vakatevoro se o qai na koro se cava. Koya qo ena valu. Koya qo ena cava? Ena cava? Ena tu e yasamu, koya qo ena valuta koya. Mai ke, na cakacaka ni butobuto, baleta na cava? Na vosa qo ena cava? He will defend you. Woo, hallelujah. Hallelujah. Dua na gone ya sa vaqo. Dua na taciqu, e. O qai tiko na koronivuli, baleta warai na vodra ni kau sa caka tu mai ka sa vodo bula. O beta ga ni o cava, beta ni o tiko cala tiko. Ni sa dabe na vosa ni Kalou, cakacaka ni butobuto, se dau vakadroi ni kau, se o cei, se vei ga na vanua lako kina, ena sega ni rawa. Ena sega ni rawa ni yacovi iko yani. Ena sega ni rawa ni cava, saga me kauta sobu na cava, na ka sa kauta cava, sa vakarautaka na Kalou, na ka sa defend-taka na Kalou. O iko na lako ena qaqa, o na lesu mai na qaqa, ena rokovi ga kina na Kalou na cava, mai tiko iko na luve ni qaqa. Hallelujah. Woo. Sa dua na ka na vosa ni Kalou. E qai vunitaki iko koya me qai cava? Qai saravi na vosa ki na nomu bula. Nona vosa e tokoni iko mo bula. Hallelujah. Nona vosa ena vakamadua, ena sega ni vakamaduataki iko. Baleta iko na nona inuinui. Hallelujah. Nona vosa ena buturaki ira kece ga na meca e lesi mai vei iko me vakasaurarataki iko. Nona vosa ena qai totaki iko tu. Ena saga na meca me vakasaurara situation, era sega ni rawa vakadua. Hallelujah. Hallelujah. E bibi mo tugana na vosa ni Kalou. Tugana na vosa ni Kalou. Taura na vosa ni Kalou, vakadabera. Taura na vosa ni Kalou me cilava na veika kece e lako curuma o iko. Yalovi iko kina. Yalovi iko kina na cava? Au dau leqa vua na kakase, au dau leqa vua na cava? Tawa vakabauta, au dau leqa vua na ka qo, na ka ya. Claim-taka mai na vosa ni Kalou. Tugana, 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 Calvary Temple. Kena ikatolu, sa toso vei keda na gauna. Kila na vosa ni Kalou ena vakatuburi keda vakayalo. Hallelujah. Karua ni Pita na wase e 2, tikina e 2. Era lewe vuqa tale ga ena muria na nodra ivalavala dauvakasila. Rogoca qo. Ena vosa vakacataki tale ga na ivakavuvuli dina ena vukudra. Ni sa dabe na ivakavuvuli vakalou, rogoca qo, o na tubu mai na vanua se na yalava ni veiqaravi o veiqaravi kina. Baleta na vosa ni Kalou e vakatuburi iko, se vavei? Io. Ni liwa mai na cagi ena mawi, ko qo ena vakatuburi iko. Bible study, au mo guta, baleta cava? E karamaca na yaloqu. Na masumasu, vakayacori kina siga Vakaraubuka, au mo lai masu. Hallelujah. Ena veivanua kece ni cava? Ni gacagaca ni nomu veiqaravi o toso kina. Rogoca, ni o tiko kina, e vakakila, e dusimaka. O yau mo tubu tiko. Baleta na veivakatari qo e cava? E tara na yaloqu, tara na noqu vakasama, tara na yagoqu. O yau mo lai tubu. O yau mo lai rogoca na vosa ni Kalou. O yau mo cava? Mo lai qarava na Kalou. Me basika na vuavuai. Ke sega ni tubu tiko, io, check-taki iko. Hallelujah. Baleta na tubu vakayalo sega ni vakatautaki na nomu yabaki ni bula se na nomu lotu dede. Nomu tubu vakayalo sega ni vakatautaki na nomu cava? Na ka ukutaka e taudaku. Nomu tubu vakayalo sega ni vakatautaki na cava? Na isausau o rawata. Sega, qori sega ni tubu qori. Qori na ka ga ni vuravura qo. Hallelujah. Nomu tubu sega ni vakatautaki na ka tawana nomu taga. Nomu tubu sega ni vakatautaki na motoka totoka, dadabe, dadabe, makobo, cava, draivataka tu, sega. Nomu tubu me laurai ke, ni sa dabe qo, rogoca qo. Ena gauna ni masu, o na tiko na vanua ni vakasoqoni vata. O na lako na veisiga tabu, ena cava? Ena valenisoro, na valeveitavaki, me cava? Mo lai sereka na ilololo ni vakavinavinaka. Ya na tubu, turaga kei na marama. O na sega ni guce, o na sega ni vucesa. Sa gauna ga ni lotu, au sa na lai lotu. Sa gauna ga ni masu, e au meu masu. Sa gauna ni lolo, e au meu lolo. Sa gauna ga ni vosa ni Kalou meu wilika, e au na wilika na vosa ni Kalou. Ya na tubu. E veivakatuburi na vosa ni Kalou. Hallelujah. Sa rauta me tukuna Jemesa, oi kemudou na wekaqu, ni okata oqo me ka ni reki na nomudou sota ka na veimataqali vakatovolei vuqa. Woo! Hallelujah. Hallelujah. E tukuna tikina e 3, ni o kila ni sa dau vakatubura na dauvosota na veivakatovolei, na nomuni vakabauta, ia me vakaoti vakavinaka na cakacaka ni dauvosota, mo ni matua ka vakataucokotaki sara kina, ka me kakua ni dua na ka me yali vei kemuni. Rogoca qo. Rogoca vakavinaka, Calvary Temple. Ni sa tubu tiko, iko na peacemaker. Sega ni troublemaker. Emeni. Io. Na sa ni tubu. Ni cava? Ni basika na dredre, iko na dau ni tataro. Mai. Mai, dro mai. Dro mai veivosoti. Io. Sega ni sa yaco na ka qo me troublemaker. Se vavei? Au kerei keda, na turaga, na marama, hallelujah. Ni o sa lade mai na buturara qo, hallelujah, iko mo dau ni veivakayaloqaqataki. Iko mo dau ni veivakatataki cake. Ni basika na veika eso, tara na bula ni kaya. Lako yani, lai bolei koya. Lako yani, lai vakayaloqaqataki. Na wekaqu, rogoca qo. E tiko na inuinui ena vosa ni Kalou. Kena iotioti. Sa musumusu kosa ga qo, kena iotioti. Oti na kina na vo na noda lesoni. Kila na vosa ni Kalou ena yaco kina na bula ivoivoi vinaka. Dou lako ka vua me tiko tale ga na vuamudou. Sa rauta me tukuna na Kalou vei Josua, Josua, mai na 1:7, 8. Mo kaukauwa ka qaqa. Mo vakabauta mo cakava na veivakaro kece ga ni vakarota vei iko Mosese na noqu italatala. Kakua ni gole tani ena imawi se na imatau. Mo tamata yaco ena yasana kece ga. A ivola ni vunau oqo, rogoca oqo Calvary Temple. A ivola ni vunau oqo me kakua ni yali e gusumu. Mo vakanananu kina siga kei na bogi. Mo vakabauta, mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai. O na qai kalougata nomu ivalavala. Ia o na qai tamata yaco. Woo! Hallelujah! Hallelujah! Mo kaukauwa ka qaqa. Mo vakabauta, mo cakava, mo kakua ni gole tani ena imawi se na imatau, mo tamata yaco. A ivola ni vunau oqo. Kakua ni yali vakadua ena gusumu. Na gauna cava o vakatara na vosa ni Kalou me dabe o koya na nona idabedabe? Kakua ni veiciciyaki na veika sa yaco tu edaidai. O me tini kina na noqu ivunau edaidai. Rogoca qo. Na veika kece sa da rai tu edaidai. Kakua ni vacava, kakua ni kurabui kina. Laiva me tubu na so ni waiwai, laiva me tala, lasiki cake qo, laiva me cava, toso qo, laiva kedaru qo, qo na nodaru kaba e so na veisiga. Ni sa cava, sa veivakavalati tu qo na veika kece e tu e vuravura. Kakua na cava, kakua ni a valati vakarau tale ga o iko. Vuna qo me qai laurai kina na cava, na vakatutusa, na vakabauta. Hallelujah. Ira era teivaki ena vale i Jiova. Ira era conaki ena vale ni Kalou. Ira era kila na Kalou era qarava kei na Kalou ni cava, ni vosa oqo. O na sega ni kuitaki. Ena sega ni lako mai vei iko na vakatutusa cala. O na sega ni teiteivatia ena veivanua cava. Sa raica na veika kece. Sa takiviyaga na toso. Sa tubu cake na soli wai. O sa qai mo lade ke, lade kua. Lesu ga ena vosa ni Kalou. Haleluya. Kevaka sa tukuna o koya ena qai takali o lomalagi, na vosa qo na sega ni takali. Dabe ga i ke. Au via bolei keda, via uqeti keda. Na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Haleluya. Haleluya. Au sega ni kila na ka o lako curuma. Au sega ni kila na ka o sotava. Au sega ni kila na ulunivanua cava e vakalatilati, e tatao tiko na nomu itosotoso oqori. Na wekaqu, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, sa da bula tiko ena gauna e muri oqo. Sa da bula tiko ena dua na gauna, rogoca qo, sa basika, sa veitubutuburi mai na veika kece. Ena ka vou vei iko, rogoca qo. Kevaka sa tukuna na iVola Tabu, ena batabata mai na loloma, ena vakalevutaki mai na ivalavala ca, ena yaco vaka kina. Vanua oqo me qai laurai kea. Haleluya. E vei na vanua daru vakadabera kina? Lesu ena vosa ni Kalou. Lesu. Na ka qai vakadomobula kina ena caka, Vakatekivu na wase e 1. Iko na kila vinaka, se vave. A sa vosa. Tikina e 2, tikina e 3, a sa vosa. Na cava? Ni sa veibuli na Kalou. Nomu itavi ga iko mo vakasavasavataki iko. Sa kena gauna oqo mo vakasavasavataki iko. Baleta na Kalou da qarava, Kalou na Kalou yalododonu. Haleluya. Mai na draki ni bula beci, bula biligi. Ia o koya na Kalou savasava. Mo qai vakasamataka, mo qai vakaiotaki iko mai na nona iserau tabu na Kalou savasava oqo. Me qai vakaio koya, me qai rogoca koya na nomu masu, na nomu tagilo. Mai na vanua lolovira ya, rogoca. Vakaio, vakacava? O koya na Kalou savasava, sega ni cava, tovi duka. Sega vakadua. Qai ciqoma o koya na ka beci, na ka biligi. Baleta o koya, nona o koya na yalododonu. Na nona yalododonu. Qai vakalasikataka o koya na nona vosa. Na cava? Ni daru sa biuta na ca ya, daru qai vakamuria kedaru na nona yalododonu. Haleluya. Sa raica mada daru ma vosa ni vakavinavinaka. O, la ba ba ba. Rabasikata rabababasa. O, haleluya. Haleluya. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Haleluya, haleluya. Laveta na ligamu vei koya. Woo. Haleluya. Haleluya. Oh, thank you, Jesus. Oh, rabasika ramamamasa. Io. Haleluya. Oh, Jesus. Haleluya. Woo, Jesus. Io. Haleluya. Seretaka ni Hallelujah. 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 Da cuva sobu tiko na masu na mataka nikua. Da vakavinavinakataka vakalevu na vosa ni Kalou sa rogo tiko vei keda. Veivakananumi, veivakararamataki tiko na vosa ni Kalou vei keda vakaisoqosoqo lotu. Ka dua na ka meda vakabibitaka na veimama ni yabaki oqo. Da veivakabibitaka tale na vosa ni Kalou eda rogoca, eda wilika tiko edaidai. Na bibi ni vosa ni Kalou ena noda bula. Kauta lesu tale mai na noda loma ni vuvale na vosa ni Kalou. Kauta lesu tale mai na nodra bula na luveda na vosa ni Kalou. Kauta lesu tale mai na bula vakaveiwatini na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou oqo e cavuta tiko na noda dauvanua, ena maroroi keda. Ena wanonovi keda, e karoni keda. Ena maroroi keda mai na draki ni bula kece ga eda lako curuma ena siga edaidai. Cavuta tiko na vosa ni Kalou, e vakavuna na iVola Tabu kece ga na Kalou vakataki koya. Qai cavuta na tikina e ra, me rawa ni vakarautaki na tamata ki na ivalavala e vinaka. Emeni. Vosa ni Kalou ena kauta mai na ivakarau, na ivalavala e vinaka. Veisau na bula, na vosa ga ni Kalou. Ka kece eda gadreva, na vosa ga ni Kalou, ra veiwekani. Ni da lako curuma yani na vula vou oqo, na loma ni macawa vou oqo, da vakabibitaka tale na vosa ni Kalou eda mai rogoca tiko ena mataka vinaka. Eda biuta vata mada ga na ligamu, lomaseremu. Dua vata na noda masu ena mataka edaidai. Turaga, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Rogo vakamatata vei keimami na mataka nikua. Nomuni vosa ni sa vunautaki sa qai rarama mai. Nomuni vosa e samaka na neimami bula. Edaidai keimami vakatusa taucoko. Ni vuqa na gauna keimami dau vakaweleweletaka na nomuni vosa. Ia edaidai keimami sa ciqoma na veika keimami rogoca. Keimami sa cavuta ni sa neimami na vosa ni Kalou. Sega wale ga ni keimami na rogoca, me keimami na vakayacora kina na veika keimami sa rogoca ena mataka edaidai. Ni vakalougatataka tale vakadua na nodra bula na luvemuni. Keimami tu cake ena nomuni serau. Dua na macawa ni veiqaravi sa tu oqo ena matai keimami. Duidui vanua keimami na veiqaravi voli beka kina. Keimami masu na nomuni vosa me na cina ki na yavai keimami, rarama tiko ki na neimami sala. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakadeitaki tiko edaidai. Me keimami lesu ga na nomuni vosa. Baleta oi kemuni na Kalou ga ni nomuni vosa. Kemuni na Kalou ni dau maroroya ka wanonova ga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na vosa oqo e bula. E gata vakalevu, e mucu na iseleiwau batirua. Nomuni vosa na maroroi keimami mai na ivalavala ca. Nomuni vosa na vakaturi keimami ena vanua keimami tiko kina. Nomuni vosa na kauta mai na bula kei na bula e tawamudu ena siga vinaka oqo. Vakalougatataka tale vakadua na nona bula na nomuni lumuti. Gusumuni vei keimami edaidai. Keimami sa sereka na veivakalougatataki vakayalo vakayago. Sa nona ivotavota, nona matavuvale, nona veiqaravi me na dau levu e tugana, levu e wasea. Vakarokorokotaki na yacamuni ena mataka edaidai. Vakasukai keimami vata na nomuni loloma ena mataka nikua. Duidui vanua keimami na veiqaravi kina na loma ni macawa oqo. Veitosoyaki beka, vei ira na wekai keimami na veitosoyaki. Keimami sa kerea tale vakadua na nomuni veivakalougatataki ena siga vinaka edaidai. Neimami veivakalotutaki tale ga. Keimami sa vakacabora tale vakadua na loma ni macawa oqo. Ena vakayacori tiko mai Raiwai na Tusiti me yacova na Vakaraubuka. Keimami sa kerea na nomuni veivakalougatataki. Na veivakalougatataki vakayalo vakayago. Me sa neimami vata tiko ena loma ni macawa oqo. Vakasukai keimami vata na nomuni loloma. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu, na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. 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 Lululu vua e dua na wekamu, vosa vakalougatataka na liga oqori. Ena mataka nikua, suka tiko vei keda na noda lotu, lotu tarava na lotu ni Next Gen. Oya na vakayacori tiko vei keda na 5 na kaloko na yakavi. Vakananumi keda tale na macawa mai qo ena ituvatuva ni noda veiqaravi, Bible study na Tusiti, lotu ni life group na Lotulevu, vaka tale ga kina na veivakalotutaki mai Raiwai. Ena tekivu tiko ena siga Tusiti ga oqo me yacova na Vakaraubuka. Kerei meda na masulaka tiko vua na Kalou na noda veivakalotutaki. Oya sa tiko oqo e matada ena loma ni macawa oqo. Vakalougatataki keda na Turaga. Vinaka vakalevu na gole mai. Sa